Klaru, ko'alia ho Prezidente Federál, Chanceler, sira-nia preokupasaun nafatin ho kestoens internasionais, ko'alia barak kona-ba Ukránia, kona-ba Rúsia, kona-ba Xina. I sira hatene, koñese ha'u-nia pozisaun, ha'u-nia hanoin ba ida-ne'e. Sira agradese ke Timor-Leste kondena invazaun Ukránia i fó apoiu umanitáriu. Portantu, ne'e sira hatene, sira rekoñese i ke Timor, klaru, kestaun prinsípiu sira-ne'e duni. Labele konkorda, labele simu, labele hanesan haree de'it indiferénsia wainhira iha invazaun kontra Karta das Nações Unidas, kontra direitu internasionál. Timor-Leste podia halo ne'e de'it, kondena, hanesan rai barak kondena de'it, maibé, além de kondena, Timor-Leste halo jestu ida ke sira hotu-hotu hakfodak i agradese. Tau osan ba sistema Nações Unidas para apoia refujiadu sira iha Ukránia.